Cak nawak mana gom? Dang nawak kena. Kita nih. Sesiahan gawo. Kain ko pacar ngurus cobek. Apas. Ada ya? Agak bedas dah nah. Tidak. Borong nui ajak po adi na. Ya. Jangan eh. Dah giluk-giluk ke mana? Wow, wow. Ya. Playboy hindi. Lawa aja nah kena. Ya. Ya Allah. Dan cilik-cilik akan nama mana? Ya. Mga niluangan ko din. Mga niluangan. Napal. Napal kog. Ay, badak. Badak. Dendam na siya ka, Ayo semua, ayo bersama MC Senior selaku artis tidak laku bersama Umay siapin yang setia. Nah, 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 jangan pokoknya na kita. Ucapan selamat datang kepada Kepala Pekon Kedaung Bapak Bakarin, Kepala Pekon Selapan Bapak Haryono, juga Kepala Pekon Gunung Terang Kecamatan Burok Bapak Gahrong Amin. Masih bersama rakyat kita melalui Beautiful Boss bersama kami. Banyak punya benar-benar.